Salam, bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Inchallah aql-ikum ikkel bxir wa ɛla xir. Bienvenue à vous sur ma chaîne La Mouchkouk. Ass-agi ad nɛelweḥ i la recette n ccerba frik, نديرو وصفة الشربة فريك. نخليكم تشوفوا الوصفة بالتفاصيل. بسم الله. مغرفة كبيرة سمن، taɣenǧawt n lmakla n ssmen neɣ ssumɛa. U s-rnuɣ taɣenǧawt n zzit, مغرفة زيت. Ki yesxen zzit مع سمن، نزيد des morceaux de viande، ندير اللحم. شربة فريك الأصلية نديروها باللحم الغنمي، تسمى كسكسو من يكري. بصح نقدروا نديروها بالدجاج، كيما نقدروا نديروها باللحم البقري ولا كيف كيف. Donc نقلي اللحم d'abord ونزيد بصلة. S-rnuɣ yiwet n tebṣelt akka râpée، نرابيها bien. Un oignon râpé ونخلط. نخلط ونخليه يتقلى. Ad ǧǧeɣ ad yetqella bien aksum-ayi lwaḥid البصل. Ensuite, je rajoute une tomate râpée. Ad s-rnuɣ yiwet n tṭumaṭict, ad tt-rrapiɣ daɣen. Akka. Rrend, ad s-ɛelleɣ snat n rrend akkaya, de laurier. Wa ad xelṭeɣ bien, bien, bien. Et je rajoute de la coriandre. Ad s-rnuɣ lqesber. Lqesber, ḥcic mqeṭṭfa, kul yiwen amek i s-yettlaɛi, nekkni nettlaɛi-as lqesber. La coriandre, je mets une bonne quantité. نديرو كمية مليحة تاع القزبر. Lqesber i s-d-ixeddmen le goût-ines i ccerba. Win yesɛan ara lqesber, c'est pas la peine ad iɛell ccerba. Le goût-ines n ṣṣeḥ, n ṣṣeḥ, n ṣṣeḥ, lqesber. Je mélange bien, bien, bien. ندير les épices، راس الحانوت، قرفة، فلفل أسود. Donc ɛelleɣ-as cwiya n lqerfa, ras lḥanut zi xelṭ zi kullec, d ifelfel aberkan, ifelfel azeggaɣ, paprika. Après paprika تقدروا ديروا فلفل أحمر حلو ولا حار، كل واحد كيفاش يدير، واللي يحبوا الحار واللي ما يحبوش، كل واحد كيفاه. Tzemrem ad tɛellem aqerḥan neɣ mačči aqerḥan, tzemrem ad s-ternum tifilfelt taqerḥant ɣer zdaxel. ونزيد دوكا مغرفة كبيرة تاع طماطم مصبرة، s-rnuɣ taɣenǧawt n lmakla n ṭumaṭic n tebwaṭ، ونخلط. Sur feu doux, bien sûr, hein. Selwim-as vraiment, ẓrem amek i s-selwiɣ nekki, bac kulci ad yettqelli bien, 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 ur yettruɣ ara. Lmakla-nwen ad kum-teffeɣ-d bnin, il faut ad tesselwim i lgaz, u ad tsew lmakla-nwen belɛqel, belɛqel. Tura s-rnuɣ cwiya n lmelḥ. Après lmelḥ, c'est pas un problème, à la fin, ma tufim d tamessast cwiya, tzemrem ad s-ternum, pas de problème. Walli idiru jumbo tanit, donc ma dirux bzaf lmelḥ. Tura s-rnuɣ lkrafez, du céleri, ندير une branche هكذا. Tura smerqeɣ s waman iḥman, donc ad nmerreq بالماء يكون سخون. Je mélange ونغطي عليها ونخليها تطيب la sauce هذه. Tura tt-ḥerkeɣ akka vite fait, u ad tt-belɛeɣ, ad tt-ǧǧeɣ ad tsew la sauce-agi, ad tsew bien, bien, bien. Tura teqqleɣ ɣer lefrik-inu ad t-clileɣ. Nekk ɛelleɣ une tasse ataya. Je le lave, ad ččareɣ lbol-ayi d aman. Umbeɛd ad s-kkseɣ aman-nni, u ad s-ɛawdeɣ une deuxième fois, une troisième fois, icaṭ. Umbeɛd ǧǧeɣ de côté. Ma tsew la sauce-nni, ki tṭib كاع la sauce, je mets lefrik تاعي داخل. Donc je lave bien, bien, bien lefrik تاعي. ما تنساوش تغسلوه. Ataya tura ad ɛelleɣ lefrik-inu zdaxel. Je mélange. Wa t-ǧǧeɣ ad iw 15 دقيقة mi d azgen ssaɛa. Ataya amek. Voilà. Lefrik-inu iwa, atan ǧǧiɣ-t azgen ssaɛa sur feu doux comme d'hab. Iwa. Umbeɛd, wiyak-nni yettḥibbin d aɛeqdan, ur sxedmen ara bzaf waman, wiyak-nni yettḥibbin ad yesɛu bzaf lmerqa, tzemrem ad s-ternum aman. Et voilà, tura s-rnuɣ lqesber, ataya, la coriandre fraîche. Shiɣ ur kun-d-nniɣ ara, tzemrem ad tɛellem une poignée de pois chiches, tqedru ddiru kemca ḥemmeṣ, tettmaga ccerba frik s lḥemmeṣ, bnin, d taxlaft. Nekk ur s-xeddmeɣ ara lḥemmeṣ parce que arraw-iw ur s-tetten ara. Ana ma ndirx lḥmiṣa parce que ولادي ما ياكلوهش. Donc ما نديرش. كيما تقدروا ديروا فلفلة حارة في الأخير باش تمد تانيت un bon goût. Voilà، الشربة فريك على الطريقة البجاوية، على طريقة أمي العزيزة. C'est la recette authentique de ma très chère maman. ديما تخدم هكا. تصحفتي تخدم هكا. Elle est très très bonne. كرا وين يتشان الشربة ينو. إنا يد بنين، قارني ديك ليك depuis que j'étais chez mes parents. J'étais jeune. ميك ما سيغ سوايغ كل الشربة ينو. Très très bonne. La vérité، ماشي د الزوخ، mais الشربة ينو، rien à dire. Donc, voilà, je vous dis, essayez cette recette. إن شاء الله تكون تعجب. De toute façon, je vais vous partager une autre recette dans la courgette, la carotte, et tout. Mais ça y est, c'est la recette authentique. Donc, je vous dis à très vite, إن شاء الله, avec d'autres recettes. Asmi d Ramṭan-ayi, j'ai préparé plein, plein, plein de recettes, des pains, et cetera. إن شاء الله نبارطاجيغ ديدون. إن شاء الله راكم عجبنت. Je vous dis, prenez soin de vous. تحذروا من تهلاو في رواحتكم. سلام.